L'âge Jadot. Dans les villes de Nord et de Mysticité, il y a des Jadots doucement invisibles, ombres calmes, de temps en temps ressuscités, et frais comme le nom des ruisseaux dans la Bible. Vieilles villes qui sont du moment rafraîchies par ces colonnes de cristal éblouissants, avec des chapiteaux de givre s'élançant, et les villes sans joie ont eu leurs élégies. Dans les cours des maisons, dans les jardins des cloîtres, les jets d'eau montent et retombent en leurs vasques, et sans cesse se reforment comme une vague. Et, dans le soir, on les entend croître ou décroître. Oh, Jadot, toute cette innocence qui joue avec soi-même, comme un pan blanc sous la lune. Le jet d'eau a frémi, s'assemble, fait la roue. Tant de jets d'eau qui se répondent dans la brume. Doux jets d'eau, innocence et froideur. Ils sont vierges, ils semblent se vêtir de blancheur unanime. Chaque élan est comme un nénuphar qui émerge, et c'est, au loin, des reposoirs de mousseline. Vieilles villes qui en sont moins mélancoliques, comme si les jets d'eau pâles filaient du verre, pour abriter sous une vitre des reliques, ou filaient de la toile en linceul de calvaire. À quoi s'occupent-ils, les doux jets d'eau cachés, où les villes en deuil lotionnent leur peine? Ils semblent chuchoter d'une voix presque humaine, comme s'il remettait à quelqu'un ses péchés. À quelle œuvre invisible est-ce qu'il collabore, jadeaux qui sont intermittents pour qu'on écoute, dans le silence gris que leur rumeur déflore, le temps s'enfuir pour ainsi dire goutte à goutte. Le jet d'eau dans le jardin d'avril est une première communiante, impatiente, un peu puérile et fébrile, ayant peur d'arriver trop tard à la messe de la paroisse, et se plaignant du vent et du brouillard qui défrichit sa robe blanche ou qui la froisse. Le jet d'eau semble à genoux, aux robes blanches en avalanche, tuiles qui tremblent et traînent, qui déferlent, et cet égrenement de chapelet de perles avec un murmure si doux. Un jet d'eau tout le jour attend. Les fleurs ouvrent leurs cassolettes où dort un impalpable encens. C'est le printemps. Et le jardin s'orne pour la fête. On entend le jet d'eau qui prie. L'air à genoux dans le gazon, faisant monter toujours plus haut son oraison. Et le jardin, comme une église, s'assombrit. Alors voilà la lune offrant sa grande hostie. Le jadeau qui s'impatiente dans sa robe de communiante croit déjà qu'il en communie. La lune aussi cache un visage comme l'Eucharistie qui lentement se dégage avec des lèvres et des yeux. Le jadeau songe que c'est l'heure. Il s'élance, il avance, il ondule dans ses falbalas de tulle et croit sentir vers lui venir un dieu. Mais la lune est là qui demeure dans un recul où nulle bouche ne la touche. Hostie inviolée qui s'isole au loin, visage calme d'un témoin. Elle n'a pas voulu descendre, et lui, pauvre jadeau, n'a pas assez monté. Maintenant le soir tombe et il pleut de la cendre. C'est comme si rien n'avait été. À peine une étoile allume une veilleuse, le jet d'eau qui a renoncé à replier sa robe cérémonieuse, toute pâle dans l'air foncé. Les jardins enclos, plus d'un jet d'eau dépasse, tel qu'une palme, l'eau au mur.
Il se sort, désire haletant, dans l'espace. Comme on baise une bouche, il va baiser l'azur. Puis quand tombe le soir, les jets d'eau des jardins, dans les gazons qu'il trempe, s'apaise, vont s'éteindre en élans indistincts. Les jets d'eau ont baissé, comme baissent les lampes. D'eau s'est levé sur la vasque d'eau morte. Il a l'air dans le soir de quelqu'un qui exhorte et porte au ciel, dans un bouquet, une supplique. Les parcs s'empreint d'une douceur évangélique, les feuilles vont se cherchant comme des lèvres. Seul le jet d'eau s'afflige, il insiste, il s'enfièvre. Dans cette solitude où son élan se brise. Ah. Que n'a-t-il plutôt humblement accepté, son calme d'avoir pour sœur les rostés, et de ne se crisper qu'à peine sous la brise, et d'être une étang plane au niveau du jardin. Orgueil, il a voulu toucher le ciel lointain, s'élever au-dessus des roses, au jet d'eau, qui se termine en floraison de chapiteaux, comme pour résumer à soi seul tout un temple. Ah, l'effort douloureux, toujours inachevé. Il est debout, encore qu'il chancelle et qu'il tremble. Il est celui qui tombe après s'être élevé. Il rêve en son orgueil l'impossible escalade de l'azur, où planter son frêle lit malade. Il est le nostalgique, il est l'incontenté. Il est l'âme trop fière et que le ciel aimante. Que n'a-t-il vécu du sort des rostés, parmi l'herbe où leur vie est heureuse et dormante? Il a le doux martyr d'un idéal trop beau. Il espérait monter jusqu'au ciel, le jet d'eau. Mais son vœu s'éparpille, et sa robe retombe, emplie d'agenouillés comme sur une tombe. Jet d'eau monte dans l'air bleu et retombe sur lui-même. On dirait un adolescent qui s'aime, se caresse avec ses cheveux. Le jet d'eau se contemple et s'adore dans la vasque en miroir. C'est Narcisse. Sa crinière d'eau s'échevelle et le soleil l'adore. Le jet d'eau rit et se secoue comme s'il avait des ailes. C'est de l'eau qui, avec de l'eau, joue. Le jet d'eau s'émerveille. S'élever si haut et qu'il se continue. Puis, par moments, il s'élargit comme une treille qui se tiendrait d'elle-même en suspens. Le jet d'eau rit, tel Narcisse, car, toute son eau retombant, comme un linge qui s'éparpille, il semble que c'est de soi qu'il se déshabille et qu'il est enfin nu. Le jet d'eau dans le soir monte, lancéolé, frêle lance d'eau pâle en un parc désolé, où l'ombre, au marbre blanc, s'est tressée en épine. Un coq lointain pousse son cri de trahison, et les pieds de Judas font pleurer le gazon. Tout s'abandonne à des douleurs comme divines. Le passant qui se signe est en forme de croix, l'eau de l'étang qui rêve à l'air soudain salie. Un vase d'amertume avec toute sa lie. Or la lune a surgi dans l'ombre qui s'accroît. C'est comme une blessure au milieu du silence, par où coule le son de la nuit en ruisseau. La lune saigne, il semble,
cause du jet d'eau. Et c'est la plaie au flanc, ouverte par la lance. Les jets d'eau sont des rouets, d'une soie impalpable et blanche. Au-dessus, la lune se penche, silencieuse aux soins muets. Les jets d'eau envient de leur soie, qui s'allonge, tourne, se ploie, en liquide les chevaux. La lune file les jets d'eau. Oh, ces fils d'eau s'amincissant, qui s'effilochent. C'est comme si on voulait filer de l'encens. Ou des sons de cloche, un silencieux roi. La lune file les jets d'eau. Les jets d'eau sont omnicolores. Ils prennent toutes les nuances, selon l'heure et le ciel. Prisme toujours en fuite et qui se recommence. Il semble que chacun d'eux élabore une part de l'arc-en-ciel. La lune file les jets d'eau, pâle fileuse en robe blanche, qui sur eux, ça et là, se penche, avec de calmes yeux. Et alors on dirait que ce sont des cheveux qu'elle file sur un tombeau. La lune file les jets d'eau. Sous le ciel maladif et que l'orage souffre, mon âme se sentait devenue un jardin. Mon âme se sentait un grand jardin qui s'ouvre, un jardin qu'on croyait jusqu'alors anodin, mais où la belladone clôt et la ciguë. Dans ce jardin de mon âme monte un jet d'eau, et la foudre qui vole est comme un rouge oiseau, que le jet d'eau poursuit de ses flèches aiguës. Mais la foudre est trop haute. Le jet d'eau monte en vain. Ah, c'est lancé d'en bas vers un but trop divin. Et le jet d'eau s'endort sur ses flèches vaincues.